Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каникул вӑхӑтӗнче те шкулта. Янӑш шкулӗ халӗ пӗлӳ ҫурчӗ ҫеҫ мар, культурӑпа спорт лапамӗ те. Кашни улттӑмӗш авари ӳсӗр водителе пула. Халӑх канашӗ айӑплисене ҫирӗп явап тыттарма, профилактика ӗҫне ӳстерме ыйтать. Чӑваш сцени ҫинче 12 регион юрӑҫи, пурте чӑвашла юрлаҫҫӗ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль анлӑшӗ ҫулсерен сарӑлса пырать. Чӑваш Ен делегацийӗ иккӗмӗш кун Челябинск облаҫӗнче. Икӗ регион ертӳҫи Михаил Игнатьевпа Борис Дубровский пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Ен министрӗсемпе предприяти ертӳҫисем ҫавӑн пекех тӗрлӗ предприяти ӗҫӗпе паллашрӗҫ. Челябинск облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Дмитрий Дубровский пирӗн электротехника отраслӗ вӑйлӑ аталаннине палӑртрӗ. Вӗсен вара металлурги тытӑмӗ тӗслӗх вырӑнӗнче. Продукцин 30 процентне пирӗн республика туянать. Эпир Кӑнтӑр Урала конфет-шоколадпа, сӗт-ҫупа, атӑ-пушмакпа, лакпа сӑрӑ материалӗсемпе тивӗҫтеретпӗр. Республика потенциалӗпе паллаштарнӑ май Михаил Игнатьев агропромышленноҫ тытӑмӗ ҫинче ытларах чарӑнса тӑчӗ. Челябинск облаҫӗн кӗпӗрнаттӑр ҫумӗ Руслан Гаттаров хӑйӗн сӑмахӗнче икӗ регион пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци тӗрлӗ предприятие те ҫитсе курчӗ. Чурилово агрокомплекс Раҫҫейри чи паллӑ предприятисенчен пӗри. 25 гектарлӑ теплицӑра ҫулталӑкне 25 пин тонна тавар туса илеҫҫӗ. Теплицӑра тӑрӑшакансем пысӑк технологипе усӑ кураҫҫӗ. Хӑяр, помидор, симӗс пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пирӗн регионра ку енӗпе ӗҫлекенсене ку паха опытпа усӑ курма сӗнчӗ. Пирӗн регионпа ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркеленӗ предприятисенчен пӗри «Высота 239». Пӑрӑхсем тӑвакан заводра Шупашкарти электромеханика завочӗ кӑларакан техника вырнаҫтарнӑ. Делегаци регионти онкодиспансерпа та паллашрӗ. 2011 ҫултанпа хута кайнӑранпа кунта 18 пин ҫын сипленнӗ. Ыран делегаци ҫул ҫӳревӗ малалла тӑсӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫул ҫитменлӗхӗсем уҫҫӑн курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Автомобилистсем шӑтӑк-путӑка лексе транспорта юрӑхсӑра кӑларнипе тарӑхаҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем тротуарсене тасатманнипе, тирпейлеменнипе кӑмӑлсӑр. Паян ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки иртнӗ правительство канашлӑвӗнче шӑпах ҫак ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 1600 авари шута илнӗ, 208 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку кӑтарту ытти ҫулхипе танлаштарсан 16% сахалрах. Анчах та Чӑваш Енре пурӑнакансене, йӗрке хуралҫисене ку лару-тӑру пӗрре те тивӗҫтермелле мар. Пилӗк муниципалитетра аварисем ӳснӗ. Ытларах чухне автомобилистсем пӗр-пӗрне хисеплеменрен хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑран, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнӑран инкек сиксе тухать. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ ачасен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Ӳсӗрле руль умне ларакансен тӗлӗшпе ҫирӗп йӗрке йышӑнма ыйтаҫҫӗ канашлӑва пухӑннисем. Кашни шута илнӗ улттӑмӗш аварире водитель юнӗнче спирт тупнӑ. Ҫулсем юрӑхсӑр пулни те инкек патне ҫитерме пултарать. Коммуналлӑ служба ӗҫченӗсен тӗлӗшпе кӑҫал предписани нумай, 1800-е яхӑн. Вӗсем ҫул ҫӳрев паллисене тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе, вӑхӑтра улӑштарманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗпе ӗҫлекен общество хастарӗсем авариллӗ уйрӑмах хӑрушӑ ҫул лаптӑкӗсене ятарлӑ паллӑсемпе уйӑрма сӗнчӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисене те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хушрӗҫ. Чӑн малтан хӑйсен администрацире тӑрӑшакансен руль умне ларсан хӑрушлӑх пиҫиххине ҫыхмалла, телефонпа калаҫса тимлӗхе ҫухатмалла мар терӗҫ. Вырӑнти йӗрке хуралҫисен те пуҫлӑхсен йӗркесӗрлӗхне куҫ хупса ирттермелле мар. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче те республикӑри шкулсем пушӑ лармаҫҫӗ. Халӗ унта кружоксемпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкар районӗнчи Янӑшра пулнӑ май ҫирӗплетрӗ. Екатерина Морозова ишме вӗренет ҫеҫ-ха. Ҫулталӑк каялла кун пек май пачах пулман ун. Халӗ шкулта бассейн пулнӑран секцие ҫӳрет. Каникул вӑхӑтӗнче тренировкӑсем ирттерме май тата ытларах. Мана килӗшет бассейна ҫӳремешкӗн. Манӑн юлташсем те пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Уроксем вӑхӑтӗнче те, уроксем хыҫҫӑн та тренировкӑсене те ҫӳретӗп, ишме вӗренетӗп. Кунта эпӗ тӗрлӗ тӗслӗ упражненисем тӑватпӑр, вӗренетпӗр. Лайӑхрах ишме вӗренсессӗн малашне соревнованисене те ҫӳреме пуҫлӑп. Ишев занятийӗ. Занятийӗсене ҫавӑн пекех ҫӑмӑл атлетика секцине, хореографипе тавра пӗлӳ кружокне Шупашкар районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх центрӗн педагогӗсем ертсе пыраҫҫӗ. Ҫакӑ учительсене те хушма пӗлӳ парассипе ӗҫлеме хавхалантарать. Хамӑр шкул музейӗнче экскурсисем ирттерме экскурсоводсене хатӗрлетпӗр, чӑвашла та, вырӑсла та тексчӗсене хатӗрленӗ. Вот ҫавӑн пек мӗн пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класран тухса кайичченех вӗсемпе экскурсоводсем хатӗрленӗ паянхи кунчченех. Чӑвашсем мӗнле халӑх вӑл? Ҫапла, чӑвашсем, вӗсен хӑйсен чӗлхи, хӑйне май тумтирӗ, йӑли-йӗрки. Ҫак вӑхӑтра акт залӗнче ҫӗнӗ спектакль репетицийӗ иртет. Театр кружокӗ Янӑш шкулӗнче нумай ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Районпа муниципалитетсен хушшинчи ӑмӑртусенче малти вырӑнсене йышӑнать. Каникулта пулин те пирӗн ачасем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Килте ларма вӗсем пӗртте вӑхӑт ҫук. Тӗрлӗ кружоксем, тӗрлӗ секцисем. Унсӑр пуҫне пирӗн пата каникул вӑхӑтӗнчех ытти юнашар ялти шкулсенчен те ачасем пырсах тӑраҫҫӗ. Вӗсем кунта ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле те килме пултараҫҫӗ. Ял халӑхӗ валли тренажер залӗ те, бассейн та уҫӑ. Янӑш шкулӗ ытти пӗлӳ ҫурчӗсенчен нумай енлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Кунта чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах ҫӳреҫҫӗ. Ача садӗнче икӗ ушкӑн. Вӗсене ҫывӑхри 9 ялтан автобуспах илсе ҫитереҫҫӗ. Кунта ачасене тӑватӑ воспитатель пӑхса тӑрать. Ҫак садике ман икӗ ача ҫӳрет. Асли ташлама вӗренчӗ, шутлама пӗлет, буквӑсене калать, сӑмахсем питӗ нумай калама пуҫларӗ. Ик ҫулта пулсассӑн та юрлама пӗлет халь. Праздниксенче ташласа кӑтартать. Атте-анне сӑмаххисене чӑвашла та калать, вырӑсла та калать. Шутлама та вырӑсла та вӗренчӗ, чӑвашла та пӗлет. Ҫакӑн пек хӑтлӑ та меллӗ шкулсем республикӑра сахал мар. Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри канашлура Раҫҫей вӗренӳ министрӗ Дмитрий Ливанов пирӗн республика вӗренӳ ҫурчӗсем ҫӗклессипе чи малта пыракан 5 регион йышне кӗнине палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ татах ӳсӗ. Федераци программи пурнӑҫланнӑ май Чӑваш Енре 30 шкул тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен кӗмӗл саслӑ юрӑҫсен сассисемпе янӑрарӗ ҫак кунсенче. Чӑваш наци конгресӗ тата республикӑри экономика министерстви йӗркеленӗ фестивале 12 регионти ҫамрӑк юрӑҫ хутшӑнчӗ. Фестиваль чӑннипех анлӑ та курӑмлӑ иртрӗ. Пурӗ 12 регионти чӑваш ҫамрӑкӗ ҫак конкурса килсе ҫитрӗ. Пушкӑрт Республики. Шупашкар хулине те пӗрремӗш раз килтӗмӗр. Ку конкурса та пӗрремӗш раз. Шупашкар хули пит те кӑмӑла карӗ. Сире уҫӑ ҫынсем, чӑвашсем. Ырӑ кӑмӑллӑ сире кӑмӑла карӗ. Пит те кӑмӑла карӗ. Екатеринбург хулинче Чӑваш наципе культура автономийӗн активисчӗ пулнӑ май ӗнтӗ эп халӗ Екатеринбург ячӗпе те паян хутшӑнап. И вара эпир мӑшӑрпа Екатеринӑпа иксӗмӗр Челябинск автономи ячӗпе хутшӑнатпӑр. Юрламан те капла кӑна, хамшӑн кӑна юрланӑ те нумайрах купӑспа, баянпа, тӗрлӗрен инструментсемпе выляв ӗнтӗ. Ну, юрлама питӗ юрататпӑр иксӗмӗр мӑшӑрпа. Ҫавӑнпа та халь ну, ҫак конкурс пирки тахҫанах пӗлетпӗр. Вара кӑҫал шутларӑмӑр та качча килер-ха тесе ӗнтӗ. Пока ҫамрӑк чух тенӗ пек. Фестивале хутшӑнакан ҫамрӑксене саламлама Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Чӑваш Республикин культура министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ҫитрӗҫ. Паян питӗ пирӗн лайӑх, чаплӑ мероприяти пулса иртет. Хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн пуласлӑх кунта. Мӗн чухлӗ яш, хӗр, яш каччисем сахал, каччисем сахалтарах. Ну, малашне вӗсем те хӗрсем хыҫҫӑн ҫитсе пырӗҫ-ха. Пурӗ 38 ҫамрӑк чӑваш эстрада юррине юрлас ӑсталӑха кӑтартрӗ. Пирӗн ялти ҫав юрра эпир шыраса. Тупрӑмӑр. Хамӑр ялти хӗрарӑм ҫырнӑ ҫав юрра. Питӗ кӑмӑллӑ пулса кайрӗ те чун-чӗре тивсе ҫавӑнпа юрлас терӗм ҫав юрра. Тӳресен йышӗнче юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхӗн маҫтӑрӗсем, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Станислав Кондратьев профессор, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Вячеслав Христофоров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов тата ытти сумлӑ ҫынсем пулчӗҫ. Гран-прине тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн парнине Тухьяна Хӗрлӗ Чутай пики Наталья Соловьева ҫӗнсе илчӗ. Наталья Соловьева 2016 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн Гран-при ята тивӗҫнӗ пике. Пӗччен юрлакан юрӑҫсенчен пӗрремӗш вырӑна Пушкӑрт Республикинчи Стерлитамак хулинчен килнӗ Карина Тимофеева тивӗҫнӗ. Иккӗмӗш вырӑна Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчен килнӗ Виктория Серафимова тата Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчен килнӗ юрӑ ӑсти Анжелика Еремеева пайланӑ. Пӗччен юрлакан юрӑҫсенчен виҫҫӗмӗш вырӑна каллех икӗ юрӑҫ йышӑнчӗ. Иркутск облаҫӗнчи Балаган районӗнчен килнӗ Инна Яковлева тата Муркаш район хӗрӗ Елена Филиппова. Ушкӑнпа юрлакан юрӑҫсенчен пӗрремӗш вырӑна Шупашкар хулинчи Юлия Макеевӑпа Павел Васильев, иккӗмӗш вырӑна Самартан килнӗ йӗкӗреш Антонинӑпа Татьяна Сашинӑсем тухрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Челябинск хулинчен килсе ҫитнӗ Артемийпе Катерина Тельцовсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем конкурса килнӗ кашни ҫамрӑкӑн ӑсталӑхне тӗрӗс хаклама тӑрӑшса дипломантсене те палӑртрӗҫ. Кӗмӗл сасӑ 2016 фестивальте чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ, чӑваш юррин пуянлӑхне уҫса паракан юрӑҫ, хӑйне евӗр ӑста юрлакан юрӑҫ тата куракансем килӗштернӗ юрӑҫ ятсене те палӑртрӗҫ. Куракансем килӗштернӗ юрӑҫ ята Александр Максимов тивӗҫет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.